ХӀай сан Дела, суна гечде Ахь, сан дехненах къинхетам бе Ахь, со жималш цу шиммо кхиорна. Лераме махкахой, Дала гӀазот къобалдойла цунна, Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу «Путь» телерадиокомпанис иштта Нохчийн Республикин бусалба динан урхаллица цхьаьна дӀайолош ю берашна леррина «Бусалба динан серло» цӀе йолу рогӀера проект. Проектехь довзар ду Делан тӀех хаза цӀераш, вай пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, вовзар, цхьадолчу зикран маьӀнаш, гӀиллакхе аларш, иштта дӀа кхин а. ЛадогӀа таро хир ю хӀора дийнахь Ӏуьйранна-суьйранна 9 сахьт даьлла 20 минот йолуш гергарчу хьесапехь. ЛадогӀа «Радио Путь» 91 йолчу дулгӀенехь.